Sí, quería filmar porque se mueven mucho. Están los bebés, te escaparon y están en la cama. Me muerdo la pulga. No, ni no, ni no, ni no, ni no, ni no. Bello, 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 bello. ¿Sabes cómo te quieren, eh? Bueno. ¡No! Bello, bello, bello. Y se hace la zarigüeya. Déjalo, Rocco. Rocco. Es tu amiguito. Tu amiguito. De hecho.